Афӕдзы йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ афон у спортивон бӕрӕггӕнӕнтӕ скӕнын. Радон хатт та нӕ спортсментӕ сбӕлвырд кодтой, сӕ бон кӕй у азӕй-азмӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисын. Уыдон алыхуызон спортивон ерысты бӕрзонд систой республикӕйы кад. Сӕ уӕлахизтӕ ӕрмӕст турнирон таблицӕйы фыццаг рӕнхъы фыст не рцыдысты, фӕлӕ ма систы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады ӕвдисӕнтӕ дӕр. Традиционно очень хорошо себя проявили и рукопашники, и боксеры, наши юные гимнастки, футболисты. Ну, одним словом, год был очень таким результативным для наших спортсменов. Рагӕй фӕстӕмӕ хъӕбысӕйхӕст у ирон спортивон историйы ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ хай ӕмӕ абон дӕр у сӕдӕгай ӕвзонг спортсментӕн сӕйраг спортивон ориентир. Ирон богалтӕн гауыз у сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад кӕм фӕлварынц, ахӕм бынат. Афӕдзыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд ӕй фидарӕй уынӕм, ирон хъӕбысхӕст спорт ӕрмӕст йӕ позицитӕ кӕй нӕ хъахъхъӕны, фӕлӕ ма ныфсджынӕй кӕй цӕуы размӕ. Ацы аз ирон богалтӕ систы кадджын ерысты уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ призертӕ. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Джиоты Арсени азербайджанаг командӕйы сконды иумӕ дыууӕ хатт бӕрзонд нӕ систа ирон богалы кадджын ном. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дыууын цыппаразон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты Джиоты Арсений ссис хуыздӕр. Ацы ерысты ма архайдта иннӕ ирон хъӕбысӕйхӕцӕг Багаты Арслан дӕр. Уый ссис ерысты бронзӕйон призер. Хуссарирыстойнаг спортсмен Джиоты Арсенийы ирд хатдзӕгтӕй сӕ иу уыд, дунейы чемпионаты бронзӕйон майдан кӕй рамбылдта, уый. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хорватийы. Азы кӕрон Арсений радон уӕлахизӕй сфидар кодта йе нтыстытӕ. Уый ссис Саудаг Аравийы пысылмойнаг хъӕзтыты уӕлахиздзау. Республикӕйы кад бӕрзӕндтӕм чи систа, уыцы спортсменты хсӕн ис Дзӕгъиаты Сослан дӕр. Июны мӕйы кӕрон Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг Уӕрӕсейы чемпионаты уый ссис бронзӕйон призер. Уый ма бронзӕ майдан рамбылдта дыууын цыппаразон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Сербийы уагъдцӕуӕг дунейы чемпионаты. Сослан хӕцыд 97 килограммы уӕзы категорийы. В 2025 году наши спортсмены очень достойно проявили себя и на международной арене. Хочется отметить Суслана Джагаева, который в этом году стал бронзовым призером первенства мира до 23 лет. В этом году он также стал победителем первенства России, а также бронзовым призером взрослого чемпионата России. В этой же возрастной группе обладателем золотой медали стал Арсен Джиоев. Также на протяжении года он очень активно выступал на международных соревнованиях, и как итог он занял вторую строчку мирового рейтинга в своей весовой категории. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг Зассеты Арсӕмӕг дӕр равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъӕбысӕй хӕсты студентты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты йӕхи аккагӕй равдыста ӕмӕ ссис спортивон мадзалы уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Арсӕмӕг хӕцыд 125 килограммы уӕзы категорийы. Коцты Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинаг Пухаты Роланд та 86 килограммы уӕзы категорийы бацахста ӕртыккаг бынат. Тренертӕ Гӕджиты Артур ӕмӕ Гӕззаты Аланы хъомылгӕнинаг Бекъойты Валерийы къухты дӕр ацӕугӕ аз бафтыд стыр ӕнтыст. Уый дыккаг бынат бацахста 16 азон кӕуыл цӕуы, цы спортсменты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты. Валерий хӕцыд 85 килограммы уӕзы категорийы, акодта фондз тохы. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты хистӕр кары богалтӕ дӕр, уыдон нымӕцы Зассеты Алан. Уый ссис гауызы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы чемпион. Ацы аз ма Зассеты Алан ссис гауызы дӕсныты хсӕн дунейы чемпионаты ӕвзист призер дӕр. Ивгъуыд азы ма хорз хатдзӕгтӕ равдыстой чызджытӕ дӕр. Хуссарирыстойнаг спортсменкӕтӕ систы ӕвзӕнгты хсӕн сылгоймӕгты хъӕбысӕйхӕстӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Егъау ӕнтыстытӕ ма бафтыд боксерты къухты дӕр. Уыдон аккагӕй равдыстой сӕхи ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр спортивон мадзӕлтты. Се хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон, Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы первенствотӕ. Хуссар Ирыстоны боксы скъолайы хъомылгӕнинаг Гӕджиты Гурам ӕвзист майдан рамбылдта ӕвзӕнгты хсӕн Санкт-Петербургы чемпионаты. Ставрополы крайы ма уагъд ӕрцыд 14 аздзыд спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы профцӕдисы чемпионат боксӕй. Уым хайад райста Хуссар Ирыстоны боксы скъолайы хъомылгӕнинаг Гӕбӕраты Алим. Уымӕн 80 килограммы уӕзы категорийы бантыст дыккаг бынат бацахсын. Хуссарирыстойнаг армрестлертӕ дӕр сты раппӕлинаг Уӕрӕсейы чемпион ссис спортсмен Джиоты Родион. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Ореолы. Родионӕн аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд 75 килограммы уӕзы категорийы. Иннӕ хуссарирыстойнаг спортсмен Хӕбӕлаты Арсен та ссис армрестлингӕй Цӕгат Кавказы федералон Спортивон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Ацы ерысты не мзӕххон Бететы Алан дӕр 110 килограммы уӕзы категорийы бацахста ӕртыккаг бынат. Горӕт Ореолы ма марты мӕйы дӕр уагъд ӕрцыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат армрестлингӕй. Уым архайдтой Уӕрӕсейы фӕндзай фондз субъектӕй 700 спортсменӕй фылдӕр. Се хсӕн уыдысты хуссарирыстойнаг армрестлертӕ. Равдыстой тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕсивӕды хсӕн ерысты аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Джиоты Родионӕн. Ацы кары чызджыты хсӕн 65 килограммы уӕзы категорийы та дыккаг бынат бацахста Дзигойты Стелла. 16 стӕс аздзыд спортсменты хсӕн иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы ӕртыккаг бынат бацахста Козаты Вадим. 14 аздзыд спортсменты хсӕн 70 килограммы уӕзы категорийы та дыууӕ къухӕй дӕр фӕуӕлахиз Гӕбӕраты Дмитрий ӕмӕ ссис сызгъӕрин майданы хицау. 65 килограммы уӕзы категорийы хорз йӕхи равдыста Давид Пащенко дӕр. Уый ссис чемпионаты ӕвзист майданы хицау. Иркутскы Уӕрӕсейы чемпионаты уӕззау атлетикӕйы 15 стӕс аздзыд спортсменты хсӕн 96 килограммы уӕзы категорийы уӕлахиздзау ссис хуссарирыстойнаг Багаты Александр. Афтӕмӕй сфӕлхат кодта ивгъуыд азы бӕрӕггӕнӕн. Александр Рывокы систа 145 килограммы, Толчокы та 180 килограммы. Ерысты стӕс 20 азы хсӕн та 96 килограммы категорийы ӕвзист призер ссис Кӕсӕбиты Майрӕм. Хочется отметить также и тяжелоатлетов. Их больше 10 лет не допускали на международный арену. В этом году допустили. И как итог, у нас серебряная медаль первенства Европы. Ну, серебро завоевал Александр Багаев. В этом году он также выиграл первенство России. Азӕй-азмӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕр кӕнынц нӕ республикӕйы ленк кӕнынӕй дӕр. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ ӕхсӕз майданы рамбылдтой ленк кӕнынӕй ӕппӕтуӕрӕсейон ерысты, уыдон уагъд цыдысты Мӕскуыйы. Нӕ республикӕйы ӕмбырдгонды скондӕуыд авд спортсмены. Уыдонӕй иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Цыхуырбаты Георгий ӕмӕ Уалыты Александр. Хуссарирыстойнаг спортсмен Кокойты Эдуард дунейы рекорд сӕвӕрдта пауэрлифтингӕй Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Эдуардӕн аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд жим лёжайы дисциплинӕйӕ. Хуссарирыстойнаг спортсмен Джиоты Марат ссис стӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн рог атлетикӕйӕ Уӕрӕсейы чемпион. Ерыстӕ уагъд цыдысты Краснодары. Марат фыццаг бынат бацахста барьертимӕ 110 метры дӕрддзӕгмӕ лидзынӕй. Тренер Гӕззаты Асланы хъомылгӕнинаг ацы дистанци алыгъд 39 секундмӕ. На протяжении года они очень достойно себя показывали на всероссийских соревнованиях. Артур Багаев второй год подряд становится победителем первенства России. Ивгъуыд аз нӕ спортсментӕн уыд диссаджы уӕлахизтӕ ӕмӕ зынгӕ ӕнтыстыты рӕстӕг. Республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕнтыстджынӕй архайдтой ӕрмӕст ӕхсӕнадӕмон ерысты нӕ, фӕлӕ ма активонӕй архайдтой бынӕттон турнирты дӕр. Нӕхи аренӕтыл уыдон ӕрмӕст сӕ чемпионты статустӕ нӕ бахъахъхъӕдтой, фӕлӕ ма сразӕнгард кодтой ӕвзонг спортсменты. Аз райдыдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты кубок бильярдӕй. Фыццаг бынат бацахста Бӕззаты Вадим, дыккаг Хацырты Виталий ӕмӕ Тадта Талан. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлахиздзау ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодта майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн дӕр ӕмбуар хӕстӕй уагъд ӕрцыд турнир дунейы чемпионаты ӕвзист призер, райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕг Бесаты Русланы номарынӕн. Хайад сӕ райстой Ирыстоны дыууӕ хайӕ 125 спортсмены. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ йӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Русланы бинонтӕ ӕмӕ Тедеты Васойы номӕй та сын лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕ. Цхинвалы ма уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ меценат Къӕбысты Зурабы номарӕн турнир футболӕй. Ерысты хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй сывӕллӕтты командӕтӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет сорганизаци кодта ерыстӕ. Сӕйраджыдӕр уагъд ӕрцыд дунеон турнир столы теннисӕй. Ну, более значимые турниры – это международный турнир по настольному теннису. Турнир был приурочен ко дню принятия акта независимости Республики Южная Осетия. И собрал очень много спортсменов, очень много команд из субъектов Российской Федерации, а также из Республики Абхазия. В этом году мы также провели, скажем так, уже традиционный турнир по вольной борьбе памяти двукратного призера Олимпийских игр Бесика Кудухова. Данный турнир комитетом проводится уже третий год. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ма ерыстӕ уагъд цыдысты армрестлингӕй дӕр. Хайад сӕ райстой 60 спортсменӕй фылдӕр. Турниры хайадисджытӕ дихгонд цыдысты цалдӕр кары къордыл. Тыхджындӕртӕ ма бӕрӕг цыдысты абсолютон уӕзы категорийы дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн сывӕллӕтты командӕты хсӕн уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 11 командӕйы. Уыдон дих ӕрцыдысты ӕртӕ кары къордыл. Спортивон галуан Олимп-ы дӕр уагъд ӕрцыд Олимпион хъӕзтыты дыууӕ хатты призер Къудухты Бесикы номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад райстой Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстон, Алани ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕ. Дунеон турнир Герою Отечества-йы фӕлгӕтты Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Уый фӕлгӕтты спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй ерысты организацигонд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы 32 регионы ӕмӕ къорд хӕларадон бӕстӕйы. Цхинвалы рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хуссар Ирыстоны столицӕйы уагъдцӕуӕг турнирӕй ссардтой Уацамонгӕйы ордены кавалер Уӕрӕсейы хъайтар Хуыгаты Радиславы рухс ном. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой 150 ӕвзонг спортсменӕй фылдӕр. Азы дӕргъы бӕрзонд цӕттӕдзинад равдыстой аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон хайад райстой алыхуызон ерысты, куыд республикӕйы, афтӕ мидӕгӕй дӕр. Уыдон алы кварталы дӕр лӕвӕрдтой хатдзӕгтӕ, уыдон нымӕцы Кубок Федерацийы. Ацы турниры уӕлахиздзау суӕвыныл тох кодтой 60 гимнасткӕйы. Уыдонӕй ӕвддӕс систы сызгъӕрин майданты хицӕуттӕ, аст ӕвзист ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майданты. И, пользуясь случаем, я бы хотел выразить слова благодарности, ну, тем людям и тем организациям, которые на протяжении года поддерживали и спортсменов, ну, и в целом молодежь нашей республики. Это в первую очередь президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Кокоев. Мы все прекрасно понимаем, какие сейчас трудности у нашего главного стратегического партнера. Это напрямую сказывается и на Республике Южная Осетия. И несмотря на все сложности, президент нашей республики выделил порядка 10 миллионов рублей на выезды наших спортсменов. Также я бы хотел выразить слова благодарности помощнику президента Алану Плиеву, председателю парламента Алану Маргиеву, депутату парламента Руслану Хубеште, главе администрации города Цхинвал Алану Габараеву, также председателю Национального банка Республики Южная Осетия Суслану Бекоеву и компании ЗАО «Устелеком» Республики Южная Осетия. Знауыры поселочы дӕр аз уыд хъӕздыг спортивон мадзӕлттӕй. Уагъд дзы ӕрцыд традицион ерыстӕ, уыдон нымӕцы меценат ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Къӕбысты Зурабы номарӕн турнир дзюдойӕ. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой цыппар командӕйы Цхинвал, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Михайловскы поселок ӕмӕ Знауырӕй, афтӕ ма Дзау ӕмӕ Ленингоры иумиаг командӕ. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ уӕлахиз цӕуы Знауыры командӕ, дыккаг бынат та бацахста Михайловскы хъӕуы минӕвӕрттӕ. Ӕртыккаг бынат та адих кодтой Цхинвал-Дзау ӕмӕ Ленингоры иумиаг командӕ. Дзауы поселочы дӕр уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Коцты Константины номарӕн традицион турнир самбойӕ. Афтӕ ма поселочы ӕхсӕзӕм хатт уагъд ӕрцыд спорты дӕснытӕм кандидат, ӕрыгӕтты хсӕн Казахстан ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпион Санахъоты Геннадийы номарӕн гом турнир боксӕй. Ерысты хайад райстой 100 боксерӕй фылдӕр. Ацы ӕнтыстытӕй алкӕцыдӕр у ног бӕрзӕндтӕм къахдзӕф, алы майдан дӕр фидӕны чемпионтӕн разӕнгардгӕнӕн. Арфӕ кӕнӕм ӕппӕт спортсментӕн дӕр се нтыстыты тыххӕй, бузныг сын дзурӕм сӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ сӕ спортыл ӕнувыддзинады тыххӕй. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног ӕнтыстытӕм ӕмӕ ног фадӕттӕм, цӕмӕй та радон хатт сбӕлвырд кӕнӕм Ирыстоны спорт размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ кӕй тырны ӕрмӕстдӕр олимпион бӕрзӕндтӕм. Гобозтагондӕ Коцты Рауль сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн.